Elon Musk hepimizin verilerini İsrail'e satıyor ve bundan 2 yıl önce bu konuda uyarmıştım. İşte Elon Musk'ın Twitter'ı bu yüzden aldığını ve yine bu yüzden Twitter'ı özgürleştireceğini söylemiştim. Yani bir teknokrat olan Elon Musk günümüzün en kıymetli madenine, yani verilerimize sahip olacaktı. Elon Musk sosyal medya platformu X'te kullanıcıların para kazanabilmesi için kimliklerini doğrulamak zorunda olduklarını duyurmuştu. Yani kullanıcılar kimlik doğrulama için kimlik kartlarını ve bütün yüz detaylarını içeren biyometrik fotoğraflarını sisteme yüklemek zorunda. İşte Elon Musk bunu yapması için İsrail'e bağlı en tehlikeli şirketlerden biriyle anlaştı. Authentics. Authentics çok tehlikeli çünkü sadece İsrail'le değil, İsrail istihbaratıyla da bağlantılı. Şirketin kurucusu Ron Atzmon, İsrail istihbarat malzemelerinin %90'ını sağlayan birim 8200'ün eski üyesi. Babası da İsrail Başbakanı Netanyahu'nun partisi Likud'a yasa dışı yollarla para aktaran fonun eski başkanıydı. Bu aile 11 Eylül saldırılarının da merkezindeydi. 11 Eylül'de İkiz Kuleler'e saldırı düzenleyen hava korsanlarının 19'undan 14'ü ABD'deki havalimanlarından yakalanmadan geçmişlerdi. Havalimanlarındaki geçişlerde güvenliği sağlaması gereken şirket nasıl olduysa bütün teröristleri sorunsuz şekilde geçirmişti. Ve bu şirketin sahibi de Menachem Atzmon'du. Menachem Atzmon bu şirketi İsrail istihbaratı Shin Bet'in eski üyeleriyle kurmuştu. Siyonistler 11 Eylül saldırılarından tam bir yıl önce düşünce kuruluşu Pinek'in raporunda ABD'nin Orta Doğu'yu şekillendirme sürecine başlaması gerektiğini, bunun için de Pearl Harbor saldırılarına benzer hızlandırıcı bir olaya ihtiyaç olduğunu yazmışlardı. İsrail istihbaratçıların kurduğu bir güvenlik şirketi. 11 Eylül'deki güvenlik açığını bu amaçla mı vermiştir? Takdir sizin. Daha detaylı bir incelemesini 11 Eylül ve 12 Eylül arasındaki bağlantıları anlattığım videodan izleyebilirsiniz. Atzmon'un şirketi 11 Eylül'deki skandaldan sonra dijital doğrulama alanına yöneldi ve oğlu Ron Atzmon'a Authentics'i kurdurdu. Authentics'in yöneticileri de İsrail bağlantılı. Örneğin başkan yardımcılarından biri, işgal altındaki Filistinlileri gözetlemekle suçlanan İsrail'li Anyvision'ın eski yöneticisiydi. Authentics, Google'dan Uber'e, PayPal'a ve şimdi de Twitter'a, yani yeni adıyla X platformuna kimlik doğrulama hizmeti verecek. Kimlik bilgilerinizi ve biyometrik fotoğraflarınızı alacak ve 30 gün süreyle saklayacaklar. Bu süre zarfında bilgileriniz İsrail istihbaratına parayla mı satılır yoksa ücretsiz mi verilir? Bu çok önemli bir detay değil. 2 yıl önce bunun da sebebini anlatmıştım. Verilerimizi bu kadar kıymetli yapan şey, istihbarat örgütlerine satıldığında çok iyi paralar kazandırması değil. Daha önemli olan şey, bu verilerine sahip olduğunuz insanları kontrol etme imkanını da vermesi. Bu yüzden Elon Musk, Twitter'ı daha da özgürleştireceğinden bahsediyor. Evet, Elon Musk'ın amacı bizden elde ettiği verileri satarak para kazanmak değil. Böyle bir paraya ihtiyacı da yok. Twitter'da fikirlerinizi ve niyetlerinizi özgürce paylaşmanız, kendi hakkınızda bu şirketlere sizi manipüle etmeye yetecek veriyi de sağlıyor. Tam da bugünlerde Wikileaks'in kurucusu Julian Assange'ın 14 yıl sonra serbest kalması çok anlamlı. Çünkü Wikileaks, Amerika Birleşik Devletleri'ne ait 10 milyondan fazla gizli belgeyi yayımlamıştı. Bu belgeler arasında ABD ordusunun 11 Eylül'den sonra işgal ettiği Irak'ta içinde çocukların da bulunduğu sivilleri helikopterle öldürdüğü gizli videolar da vardı. Julian Assange tek başına hareket etmiyordu. Belgeleri sızdırmaya başladıktan sonra The Economist dergisi ilk ödülünü vermiş ve bütün dünya tarafından tanınmasını sağlamıştı. Economist dergisi İsrail'in de kurulmasını sağlayan meşhur Rothschild ailesine aitti. Wikileaks'te sızdırılan belgeler devletleri ve siyasetçileri hedef almış ve onları insanların gözünde güvenilmez hale getirmişti. Bu ifşalar, sermaye elitlerinin de istediği gibi devletlerin itibarını ve yönetme gücünü kaybetmesini amaçlıyordu. Ama Wikileaks devletlerin ifşalandığı geçmiş döneme aitti. Artık teknoloji şirketleri hayatımızın her alanına girerek devletleri aradan çıkarıyor. Bu dönem milyarderlere ait teknoloji şirketlerinin sizi elinizdeki cihazlarla doğrudan takip ettiği, yani ifşaladığı ve algoritmalarla yönlendirdiği bir dönem. Yani bazılarının dediği gibi teknoloji şirketleri sadece kahvedeki Mehmet amcayı takip etmek değil, internete erişimi olan büyük kitleyi, kitlenin kendi rızasıyla paylaştığı büyük veriyle yönlendirmek, yani yönetmek istiyor. Siz Elon Musk'ın Apple cihazlarını şirketlerinde yasaklamakla tehdit etmesine bakmayın. Çünkü dert ettiği güvenliğiniz değil, bütün verileri kimin kontrol edeceği.